Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленсе ҫитме шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чылай ҫӗрте кивӗ котельнӑйсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи шкулсемпе садиксене вара ҫӗнӗ хатӗрсемпе ӑшӑтӗҫ. Вӗсем энерги тата укҫа-тенкӗ перекетлеме май параҫҫӗ. «Звездочка» тата «Чебурашка» садиксем юнашар вырнаҫнӑ. Вӗсене тӑхӑрвуншар ача ҫӳрет. Пӗтӗмпе тӑватӑ ушкӑн. Ку учрежденисене ӑшӑпа Красноармейскинчи тӗп котельнӑй тивӗҫтернӗ. Кӗҫех вара лару-тӑру улшӑнӗ. Ҫав тӗп котельнинчен ӑшӑ килнӗ пирки эпир тата пирӗн Чебурашкӑпа «Звездочка» ҫӑлтӑр садик иккӗшӗ те вӗҫӗнче пирки пирӗн пата ӑшӑ сахалтарах ҫитме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та пире уйрӑм котельнӑй туса парсассӑн питӗ лайӑх, ачасене ӑшӑ пулма пултарать. Ӑшӑ ирӗке каймасть, ытларах хамӑр патра юлать. Ҫӗнӗ котельнӑй икӗ садике те ӑшӑпа тивӗҫтерӗ. Ҫурта ашшӗ-амӑшӗ садиксенче ӗҫлекенсем пӗрлехи вӑйпа хӑпартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тӑррине витмелле, кантӑксем лартмалла тата ытти хатӗре вырнаҫтармалла. Мӗнпур ӗҫе сивӗсем пуҫланиччен вӗҫлемелле. Ял ҫынни те ИТ-та пире отдел образованинчен хозгруппӑран та килсе пулӑшрӗҫ. И ӗҫри работниксем, хамӑрӑн работниксем те пурте пӗрле ҫакӑнта халӑхпалан те ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле купаларӑмӑр. Хаваспах килчӗҫ ӗнтӗ. Хӑйсен кӑмӑлӗсемпелех пулӑшма, хӑйсем нимелле ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Ытти садикпе шкулта та ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫ валли район администрацийӗнчен пӗтӗмпе 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна эпир илме укҫа уйӑртӑмӑр вунтӑватӑ котел. Вунтӑватӑ котел, вот ҫавсене туса хӑваратпӑр. Ӑҫта реконструкци тӑватпӑр. Кивӗ котельнӑйсене ӑҫта тӑватпӑр ҫӗнӗрен. Школсенче пикшик ҫӗнӗ котельнӑй тӑватпӑр. Илес пулсан Убеево, Чадукасси, Караево унта малтанхи пулнӑ котельнӑйсене реконструкци туса ҫӗнӗрен котелсем лартатпӑр. Пирӗн 23 миллиона яхӑн каять укҫа хутса тӑма ҫак ҫич уйӑх хушшинче. Эпир шутласа пӑхнӑ хыҫҫӑн, ҫак котельнӑйсене улӑштарса тунӑ хыҫҫӑн пирӗн каймалла 11-12 миллиона яхӑн. Перекетленӗ укҫапа шкулсемпе садиксене хӑтлӑлатма усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.